coser el pie interno y externo. Y ahora empezamos por la parte cabezal del exterior, de la parte de arriba. Primeramente damos una repasada con el pincel como para sacar el polvillo. Ahora sacamos la tapa en donde está todo el mecanismo del pie de la máquina de coser. Primeramente, obvio, ponen una tela por debajo para el aceite que va a derramar. Y esto lo dejan reposar un día completo para que el día después la máquina esté bien engrasada el mecanismo y haya goteado todo el aceite que pusimos de más. Pero bueno, va a gotear esto en la tela. Bien, en todo lo que es el engranaje y mecanismo, en donde están todas las uniones, vamos a colocar aceite para máquina, que esto hace que tenga un funcionamiento correcto y que no se, o sea, porque si no tiene aceite va a empezar a hacer fuerza y ahí es donde empieza a hacer ruido. Esos ruidos chillosos que hace, bueno, es porque le falta mantenimiento, porque le falta aceite en su engranaje. No tiene aceite lubricador, entonces lo que hace es rozar entre fierro y fierro y eso hace ese ruido feo y molesto al momento de coser. Entonces colocamos el aceite lubricador en todas las uniones. Una vez terminada la parte de lubricación, colocamos la tapa y los tornillos correspondientes. En los tornillos lleva unas tapitas de plástico que lo están viendo ahora que lo estoy colocando. Y ya está. Un tip, un bonus track para este video. Bien, si las máquinas se les traba, se les salta punteadas o la parte de abajo cuando cosen se le hace todo un nudo, bueno, fíjense en el carrete donde está la bobina que hay un tornillo ahí. Si ustedes lo tienen flojo y lo ponen de esta manera y se les sale rodando el hilo, es porque está muy flojo. Lo que tienen que hacer ahora, si es que les pasa eso, es ajustar el tornillo que les acabo de decir. Lo ajustan hasta que ustedes lo pongan en el aire y van a ver que se mantiene quieto. Bien, dejamos la tela hasta el otro día y listo. Gente, no se olviden de suscribirse, activar la campanita y comenten cualquier cosa. No se olviden de suscribirse para alcanzar la meta de los 100.000 suscriptores. Nos estamos viendo en el próximo video. Se cuidan, por favor. Dios mío.